sælt fyrir fólkið og velkomin með mér í Léttur. Nú, veturkonungur að herða tökin. Það gefur ofan snjó og frostið heldur að aukast. En hvað það? Það bara vetur á Íslandi og ekkert við því að gera. En ég ákvað nú samt að vera inni við að þessu sinni til að sleppa við kuldann og snjóinn. En við komum víða við hérna á eftir. Við ætlum til dæmis að fjalla dráttarvélar, gamlar sem nýjar. Kíkjum til þeirra hjóna á tókarstöðum sem að ganga frá og gefa út disk dráttarvélar, fjórða diskinn með slíku efni. Og hann ekki sístan, við fáum að kynnast í hérna á eftir, bráskemmtilegu diskur. En fyrst ætlum við að koma við í gamla kaupfélagshúsinu á Egilsstöðum. Þar eru sprotafyrirtæki, við kynntumst einu í síðasta þætti þar sem verið að búa til ýmiss konar brúður, svona eins og minjagripi Ísland. En þarna líka bókaútgáfa sem að fer lítið fyrir en hefur gefið út heilar 6 bækur á árinu. Við kíkjum inn hjá þessari bókaútgáfu. Þetta sem sagt fyrirtæki Bókstafur sem að hóf störf núna í upphafi árs og bókaforlag. Auk þess sem við erum með þýðingaþjónustu og ýmsa textavinnu fyrir einstakling og fyrirtæki. Og við gefum út 6 bækur á þessu ári, auk þess sem við höfum fengið svona ýmis stærri og smærri verkefni. Mín vinna felst aðallega í því að ég þýði úr ensku og yfir í íslensku eins og og síðan hef ég líka verið í að lesa prófarkir og það sem kallað að ritstjórnar lesa. Það svona annars konar lestur. Þetta eiginlega það sem ég geri. Hvers konar texta vinna. Við erum 5 saman sem að eigum þetta fyrirtæki og við erum 2 sem erum hérna í rauninni í fullu starfi eða allt að því. Svo ein af okkur býr í Reykjavík og dreifingaraðilinn okkar, það Svandís Sigurjónsdóttir sem að geymir hérna lagerinn í bílskúrnum hjá sér og fer með hann í bókabúðir. Og svo eru 2 í viðbót sem eru hérna í vefhönnun og ýmsum ritstjórnarverkefnum. Þannig að við erum sem sagt 5 alls en það svona kannski skilgreiningaratriði hvað það eru margir nákvæmlega sem að vinna hjá okkur í augnablikinu. Ég fór á brautagengisnámskeið. Ég sem sagt menntaður bókmenntafræðingur og með hagnýta ritstjórn og útgáfu hérna sem annan master. Þannig að ég var komin hingað austur og var í tímabundnu starfi og fór að velta því fyrir mér hvort ég gæti hugsanlega séð fyrir mér með öllum þessum aukaverkefnum sem ég alltaf að taka að mér. Þannig að ég fór að hnoða saman einhvers konar fyrirtæki úr því og úr því varð eiginlega þetta forlag og það kemur ýmislegt til. Ég líka að hugsa svolítið atvinnusköpun fyrir fólk sem menntaði í hugvísindagreinum á Austurlandi. Það ofboðslega lítið að gera fyrir svoleiðis fólk, annað en kennsla. Og síðan bara þýðingar og útgáfumál, þýðingar yfir á ensku fyrir ferðaþjónustufyrirtæki, við getum tekið það á okkur líka. Og það bara, þetta virðist bara vera svona almenn textavinna og yfirlestu virðist bara vera þjónusta sem vantaði hreinlega. Þú þarft að vera góður í málinu sem þú ert að þýða á. Þannig að mér finnst ég fyrst og fremst þurfa að vera rosalega góð í íslensku. Það allt í lagi að vera ekki fullnuma í tungumálunum sem þú ert að þýða úr, af því að maður getur alltaf spurt fyrir og leitar á það. En já, fyrst og fremst það að vera góður í málunum sem þú ert að þýða á. Svo það þetta að reyna að draga fram andblæginn og tíðarandan og hvað þetta nú sem að höfundurinn hefur lagt áherslu á í ritinu. Þannig að auðvitað reynir maður að þetta svolítið eins og að fara í aðra kápu. Maður reynir að klæða sig í svona föt höfundarins og svona miðla hans verki á annað tungumál. Það það sem maður gerir. Þetta kannski byrjaði sem einhver hugmynda einyrkjastarfi sem hefur síðan bara vafið utan á sig einhvern veginn og stækkar og stækkar. Og nú náttúrulega að koma jólabókaflóð þannig að við erum alveg að verða vittlisar núna.
það var ein að koma út núna daginn, þýðing á þessari bók sem heitir Eins og stelpa og er eftir Ýmir O'Toole, þýðingu Ingunnar Snædal. Þetta er sem sagt svona hálf fræðileg kynjafræðistúdía eftir írska konu sem hefur verið pislafulltrúi á Guardian og er fyrst og fremst mjög fyndin og var þjóðþekkt í Írlandi fyrir að hætta að raka sig undir höndunum. Maður getur orðið mjög frægur fyrir ýmislegt í nútíma samfélagi. 2 bækur í viðbót eru á leiðinni, eru að fara í prentsmiðjur núna þessa dagana. Þannig að það er það sem þær koma 2 í viðbót núna fyrir jólin. Það eru annars vegar bók eftir Marianne Keyes. Við gáfum út eina bók eftir hana síðasta vor, það var fyrsta bókin okkar, sem heitir Rachel fer í frí, í þýðingu Sigurlaugar Gunnarsdóttur, og síðan er að koma önnur bók eftir hana núna fyrir jólin. Og síðan er ungmennabók sem heitir Skref fyrir skref sem er eftir Louise Sachar og hún er líka í þýðingu Sigurlaugar og kemur núna bara á næstu dögum. Þannig að við ætlum að reyna við erum náttúrulega ekki komið kannski í þá starfsemi sem við komum til með að vera, en við allavega komum til með að vera eitthvað með í jólabókavillisunni í ár. Eins og allir segja sem flytja út á land, það er meiri tími út á landi og það er nú bara einhvern veginn þannig. Það er ofboðslega stutt í fólk, bæði samstarfsaðila og svona, já, bara alla sem að maður einhvern veginn, það eru styttri boðleiðir. Við erum með bara góðan fjölda af grafískum hönnuðum hérna. Við höfum eiginlega ekki rekist á neitt svona annað en dreifinguna sem við þurfum að hafa fyrir sunnan, en auðvitað eins og núna fyrir jólin, við förum á bókamessu í lok mánaðarins í Reykjavík og þá ætlum við að vera með upplestur í samstarfi við aðra sjálfsútgáfu höfunda og gera okkur svolítið breið þarna eina helgi, en það er kannski helst í aðdraganda jólana sem að við erum náttúrulega ekki á sama svæði og kannski flestir, en á móti kemur að við verðum með mikið af upplesturum hérna á Austurlandi sem að hefur kannski vantað svolítið. Já, það komu út 2 ljóðabækur núna á Litlu ljóðahátíðinni sem var haldin hér og á Akureyri og nágrenni og öllu þar á milli í september. Þá kom út fyrsta ljóðabók Urðar Snædal, Píslirnar hennar mömmu, og 5. ljóðabók Lubba Klettaskálds sem heitir Björgvin Gunnarsson, sem heitir Skapalón. Þannig að, og það er planið hjá okkur að styðja við austfirska höfunda. Það er alveg svona á stefnuskrá forlagsins. Á næsta ári þá kemur leiðsögubók austfirsk fjöll eftir Skúla Júlíusson sem er fjallaleiðsögumaður hérna fyrir austan, og eins kemur listaverkabók eftir Pétur Berends sem er búsettur hérna á Fljótsdalshéraði. Auk að líklega koma 2 skáldsögur eftir austfirska höfunda, svo er náttúrulega alltaf aðeins svona hvernig mönnum vinnst svoleiðis. En það er nóg í farvatninu, ofboðslega mikið í gangi hérna fyrir austan og það eru allir að skrifa bók, svona eina mann að meðaltali. Hérna er sem sagt forlagsbúð bókstafs, svona hérna Mjórar Mikilsvísir. Við settum hana bara hérna á skóhilluna. En auðvitað viljum við helst selja bækur hérna beint út, það borgar sig best fyrir okkur. Þessa bók tókum við, þetta var fyrsta bókin sem við gáfum út núna í vor. Hún er eftir uppáhaldsrithöfundir minn, Marianne Keyes, og Sigurlaugar Gunnarsdóttir þýddi hana. Hún heitir Rachel fer í frí og er náttúrulega
pínlítið konu sem fór í meðferð, en þetta ofboðslega skemmtileg bók og bara gerði ágætis lukku í sumar. Við bara seldum alveg heilmargar og gáfum hana líka í útsvari. Þá var reyndar ekki komin inn í stafir í hana, sko, en það komin í stafi núna. Og þannig að þetta var svona frumraunin okkar. Síðan komu þessar tvær ljóðabækur, Skapalón eftir Lubba Klettaskáld og Píslirnar hennar mömmu eftir Urði Snædal. Þær komu út í tengslum við litlu ljóðahátíðina núna í september. Og já, fyrsta ljóðabókin hennar og 5. ljóðabókin hans, og það svona okkar frumraun í því að styðja við austfirska höfunda eins og við ætlum að gera. Þannig að þessar tvær eru líka svona eiginlega á jólabókalistanum hjá okkur. Ég þýði þessar reyndar fyrir annað forlag, þannig að þessi tengist okkur, við höfum verið með þær í dreifingu líka. Og svo erum við hérna með til sýnis, þetta er svolítið austfirskt. Þetta gefur faðir minn út og skrifar, þetta ættarsaga langafa minn og langömmu og svona ættar og ævisaga. Og þegar maður í markaðaharki á Austurlandi, eins og ég var í sumar, og ég var með fullt af þessum fínu bókum, en það tóku allir upp þessa. Þannig að ef maður ætla að gefa út það sem selst á Austurlandi, það eitthvað svona myndir af gömlu fólki og eitthvað frá því gamla daga. Það svo margt að minnast á, frá morgni æsku ljósum, vorið hló við barnsins brá og bjó sig skart af rósum. Við ættum geta eina náð og landa látið drauma dalinn ljúf í austurátt, þar átti mamma heima. Þótt löngu séu liðnir hjá, þeir ljúfu fögru morgnar, þá lifnar yfir öldums brá, ómaraddir horfnar. Hver endur minning svo hlý að yljar köldu hjarta. Hver saga forn saga ný, sólskins daga bjarta. Já, það eru margir sem hafa gaman að því að líta tilbaka í sögunni og halda upp á gamla hluti, safna gömlum hlutum, sumir safna frímerkjum, aðrir safna gömlum bílum og enn aðrir safna gömlum dráttarvélum, gera þeir upp, gera þeir eins og nýjar og klappa þeim síðan í það minnsta einu sinni á dag. Búnaði. Nú, þau hjónin á Tókarstöðum, Hjalti og Heiður Ósk, að gefa út sinn 4. disk, þar sem eingöngu fjallað dráttarvélar. Að þessu sinni kusuðu reyndar að smúla inn einum trukk, einum vörubíl og fer vel á því. Við fáum að kynnast þessu hér á eftir, en þegar við heimsóttum þau hjón á Tókarstöðum, þá voru þau í óða önn að pakka inn diskum og senda vítt og breitt landið, en við kíkjum í heimsókn á Tókarsstaði og sjáum nokkuð sýnishorn af nýja diskinum. Það meðal annars fjalla fólk sem fór hringinn á gamla Farmer Cup og svo aðrir sem fóru á sem Massey Ferguson vélum hringinn. Svo meðal annars kíkt á bræður í Hippakoti í Línakradal, svona skemmtilegir bræður. Og svo rússneskur traktor, árgerð 1970, tæknilegur og öðruvísi svolítið, ekki margið þannig. Hann mjög spes. Já. Já. Hann sýnir okkur vel hvernig hann sér spes, sko. Það svolítið skemmtilegt. Það var gaman að hitta fólk sem var að fara hringinn líka eins og sagði hann. Það
svolítið sérstætt að leggja það á sig að keyra hringinn á Farmer Cup og Á 10 km hraða, takk fyrir á klukkustund. Nú bara þetta var hugmynd sem kveiknaðist nú síðustu öld eiginlega. Þegar við vorum að búa með kubbinn þá langaði okkur að nota hann eitthvað og svo kerran var smíðuð til að fara ferð. Það er bara dásamlegt. Maður sér alveg egginn og ungana í vegkantinum og bara það fer eiginlega ekkert fram hjá manni nema maður vilji það. Já, ef maður snýr öfugur og stendur upp bekknum, hún keyrir stundur sko, þá er ég frjáls og skiptust á bara. Og þá bara stendum við eins og fávitið þarna á bekknum fram að og lítur í allar áttur og gónir og langur tíma að renna hjá landslæðir. Afskaplega skemmtilegt. svo að svindlaði núna því að það er einn vörubíll sem hann fékk að fljóta með, Scania Vapis, árið 59. Það var svona til þess að brjóta upp. Þetta er alveg nákvæmlega eins og húsið var. Þetta er timbrinnanni og svo klætta utan. En þetta var talin stór bíll þegar hann kom fyrst á Hornafjörð, 6 tonna bíll og það voru bara svona venlega svona 2,5–3 tonna bílar í vegagerð. Svo er þessi bíll með millikassa og mjög gott að skipta honum, bæði há og lágt rif og hann er ekki vökkastýri. Það verður bara að taka á. Það er bara vöðvastýri. Á fyrsta gífi, la-la-la-la-la-la, hann Bjössi kvennaguð, la-la-la-la-la-la-la, hann Bjössi kvennaguð. Ég myndi ekki kæra ef ég væri steinblindur sko, en ég get keyrt alveg heyrnarlaus. Þeir eru engin bólmi, þeir eru hippar. En annars er þetta svona svipuð efnistök og hafa verið á hinu diskunum. Bara kíkt í skúra og skemmur og viðtöl og myndir og menn sína sitt dót. Já, það er skrafað og sýnt og potað og klappað og það er bara alveg dásamlegt að hitta alla þessa kalla. Það er eitthvað svona engin kona núna. Já, hann var viðmælendur, 2. Jú, 2 viðmælendur, en ekki svona sem eru sjálfar í að skrúfa, sko. Auglýsum eftir þeim hér með. Já. Ef það verður eitthvað framhald, það er ekki víst að vera gefið diskur næsta ár, en við sjáum til. Þetta átti nú upphaflega bara að vera 1 diskur. Já. Nú eru orðnir 4. En, já, við sjáum til. Það fer allt eftir móttökunum bara. Þetta er bara árátt, þetta er veikjeldi sem menn fá bara þegar það byrja á þessu. Þetta er landshaldokk. Ég treysti setónum mjög vel sko. Og þetta var bara eins og var komin Rolls í hlaðið. Ég bara montaði mig svolítið á henni. Þetta er ágætis lína, það kostar ekki að eiga þetta. Og svona krakkar sem voru hjá okkur í sveit, þau eiginlega slógust að fá að vinna á henni. Það er alveg ótrúleg þörfin, heyrist manni. Og bara eins og við höfum bara upplifað frá fyrsta diski. Já, það er nóg efni að taka, sko. Það er ekki efnisþurrð, sko. Það er að finna efni áfram endalaust, nánast. Við ætlum að eiga hann og njóta þess bara að horfa á hann. Ég held að það hafi verið á fyrsta disknum, þá var talað að það væri gamall traktor í öðrum hverjum skúr á landinu. Ég er ekkert frá því að það sé bara svoleiðis. 3. hverja allavega. Já. Þessi var nú notaður bara almennt í allt fyrsta árið og hann var tekið heim með hey á honum og slegið á honum og allt sem áttur sér og svo kannski þetta smala rollum á hann og hann hefur stundum hátt. Þannig að þetta var mitt tímabil með honum og við gátum setið oft 3 á honum og sungið og þetta var yndislegt, lífið honum sko. En svo fer ég heimann og svo fer bróðir minn að spá í hvar hann gæti verið og fer að tala um þetta við okkur og segist halda hans í Norður Eyjafirði. Og þá fylgdust við áhuga og hann fer að leita hann uppi. Og þá kynnust við Baldri að þetta var sýningunni og hann fer með okkur í safnið sitt og er að sýna þetta. Og ég vissi ekkert að hann væri þar inni sko. En svo sá ég hann allt í hennu þarna inni og þetta var bara yndislegt. Bæði Billy og traktorinn sko. Já, ég klifraði upp á hann þó að það hefði svolítið hátt upp á hann en ég náði að komast þarna að vilja hann Þeir fengu að heyra alls konar sögur. Ég held að hann væri nú alveg búinn að vera en því eins og þið sjáuð þá er nú Baldur búinn að redda þessu öllu saman
og þetta er bara yndislegt að sjá þetta. Svo var þess að sést kannski hérna, þetta er unnið allt hérna heima, pakkað, eða náttúrulega myndað að klifta þetta og svo pakkað og hannað eins og umslagi hérna á þessu, eða kápan hannu hérna, öllu leyti. Þannig að fáum þetta brentað annar staðar og pakkun og allt slíkt er heima. Það er allt gert í heimabyggð nema fjölföldurinn. Já, maður segir það. Já, ég meina við látum brenta í heimabyggð og jú, þetta kaupum við aðföngin en við reynum að halda þessu eins heimagerðu og hægt er. Að styrkja heimamarkaðinn eða ekki markaðinn, Ég bara þjónustuna. Þjónustuna á svæðinu. Ef við sækjum ekki þjónustuna í heimabyggð, ég meina, þá getum við ekki ætlast til þess að hún sé þar. Það er nú bara svoleiðis. Elsti traktorinn traktor, segjum það allavega, það er frá 1934 og yngsti 1980. Þetta er breytt bil. Svo þetta komum við þarna Seljanesi hérna í Reykhólasveit, þar sem eru nokkrar skemmtilega skrúfur hérna, bræður hérna og feðgar. Sá sem að útbjó masterinn fyrir okkur og fjölfaldaði, hann tilkynnt okkur það strax að þetta væri skemmtilegt. Þetta og sérstaklega þeir bræður þarna í Seljanesi. Við erum 5 og við búum allir í Reykjavík, upp í Hvalfirði og svo þau mamma og pabbi, þau búa hér og hugsa þessar beljur okkar. Það er nú bara þannig. Þetta byrja nú eiginlega líka eftir 1981 sem að þetta var náttúrulega öllu, það var einhver hent sko. En það þegar að blái landróðurinn kemur hérna 81 sko, sem er 62 módel og þá eiginlega byrjar. Það voru bara 2 bílar hérna á bænum sko, Moskvit og Cortina. En svo kemur hann að 81 og það kom heldur 7 á eftir. Það var nú engin hrifning þegar komu allir sem var vörubílundir á. En ja, það er svo. Síðan hefur það bara þróast og bara bætt upp. Það er bara eiginlega öllu safnað hér. Sem hægt að safna, traktorum og alls konar rusli. Bílum og... Ég er náttúrulega að reyna að gera sem minnst sko, því það er bara minna að laga. Pabbi er náttúrulega á fullt af frímerkjasafni. Svo náttúrulega dósið hérna, bjórdósasafnið, sem er reyndar allir tómar, þegar við viljum ekkert láta það renna út. Þú náttúrulega ættir að vera á safni bara. Ég er okkur að vera alltaf... Ef ég drefst, þá bara verið ég östu. Já, bara settir í formalínu lóttu. En það kemur kannski bara setjum til að vata. Nei, við reynum að gefa þessu minnst þetta, en náttúrulega heyrðum á. Sko, diskurinn er seldur fyrst og næst í heimasölu. Það er að segja gegnum síma á net. Við tímum ekki að setja hann í búðir. Þá missum við sambandið við viðskiptavininn og þá fáum við engar ábendingar næsta disk, eða hvað á að vera næsta disk. Því að Hjalti sérstaklega, sko, ef einhver hringir og biður diskinn, þá þarf hann endilega að vita hvort að viðkomandi á vél og hvort hann þekki einhvern sem á vél og... Það spjallið, það getur oft gefið gott af sér, sko. Já. Gaman líka. Það er nefnilega... Og samvætti við fólkið. Já, það er nefnilega virkilega gaman. Það er fyrir að afhenda fólki fyrir búð og þetta þar og veit raunverulega ekkert neinn deila á þeim sem að standa bak við þetta. Já, það verður svo ópersónulegt og þegar maður er búin að prófa þetta einu sinni þá tímir maður ekkert að breyta því sko. Þannig að þetta er bara í síma og í tölvu. Við erum náttúrulega með fésbókarsíðu og netfang, tókatækni hjá gmail.com og bændablaðið. Og svo náttúrulega við auglýsum þetta í bændablaðinu og á N4. Já, sjálfsög svona landsbyggðarmiðlum, svo maður segja. Já, og það virkar. Og svo að stóra hluti viðskiptavinnuna sínum í Reykjavík. Já, það er alveg merkilegt. Kom okkur mjög óvart fyrst þegar við byrjuðum. Og þó ekki, margir hafa verið sveit og eða ættingar í sveitum og eru brottluttir og svona, þannig að það er svo meðlegt. En eins og ég segi, við verðum á jólamarkaðunum í Barra. Núna hann verður haldinn í 10. skipti og ég held að þetta sé 5. skipti sem við erum með. Alltaf jafn gaman. Hringir svolítið inn jólin.
Og svo er hann að vísu líka seldur í vaski hérna á Egilsstöðum. Ég hef reynt að safna peningum, það mistókst. Það hverfur alltaf. Bara, það er sem að kveiki í það, sko. Já, þú reykir, þú kveitir í því. Já, ég kveiki í það, sko. Já, reykir þú? Já, ég er... Hvernig byrjar á því? Það er bara í gær. Já, svo, já. Þetta er Massi Harris, 48 módel. Kemur frá Dufansdal. Arnarfirði. Þetta er í þess að við erum búið að henda tæplega 1 milljón. Það var aðeins eftir að klappa henni, sko, aðeins meira. Það er vel gert, sko. Búnaði. Eigandaræðinni kom núna í bara fyrir mánuði. Já. Það þekkti hann ekki. Það er allt nýtt í mótornum á henni. Það er nýtt púst. Já, og mælarnir. Það er allt nýtt nema það sem er ónýtt. Nú, þá eru ekki fleira í Glettum að þessu sinni. Þið munið að Glettur eru alltaf á sínu tíma á 50 dögum klukkan 18:30 og síðan endursýndar á halva tímanum næsta sólarhringinn eftir það og svo af og til helgin á eftir. En við sjáumst hérna á sama tíma eftir viku. Þetta er svona aftur.